Okay. Cɛ lar mal yɛn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ya, ɛn gatdun, cä ben kä media ba diɛw. Ci ruac di̱t bä. Cäŋ bä kuɛn mɛth diɛw cä bath ku. So, family, ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Ŋuɔ̱tdɛ duɔ̱ɔ̱r bɛc ɛ la thuɔ̱k. Ci ɣöö cä bɛc. Ya, tëë ti kɔŋ ti la lat kɛ bä ko̱o̱t ti ruac mi la lat kɛ kä. Ci na rɔ bi liŋ thi̱n kä ca bi understand tha̱a̱ŋ nath. Ya, cä ra luɔt tha̱a̱ŋ nath la kɛn ŋɔam. Anyɔk, kɔn go̱o̱r kɔn ɣöö ti bi kɔn car. Ci kɔn bi da̱ŋ ro̱o̱dan. Ci ɛn te nyieeny kɔn kä ro̱o̱, dee kɔn ro̱o̱dan. I̱ kɛ ŋu nɛy ti, nɛy ti, nɛy ti. Kɔn diaal kɔn nɛy ti car. Kɛ kɔn nɛy ti car kɔn diaal. So min ti kɔn kua kɛl la kɔn ji̱ thiekä ba ɣöö ji̱ Kuoth kɔn cak ɣöö ti kɛ kɔn ciɛ man kɛl ti kɔn kua kɛl. But mi ci duɔ̱ɔ̱r ben la ti ɛ rual. Mi la thuɔ̱k ni jɛ ko̱ ti diaal ti ni. Thilɛ mi kɛn thil guut kä thilɛ mi kɛn thil tuk. Jiäk diaal kä raan la ka wuɔcä. Ci kɛ rɔ wuɔc kä ro̱diɛn. Kɔn kɛ kɔn black family. Kä kɔn ni di car kɛ kɔn human being. But wä kɔn rɔ cieŋ kɛ wä di bi kɔn naŋ ni rɔ lät kɔn rɔ jiäk. Cä rɔ bi luɔt kɔn kä bi kɔn thuk. Kä run ko raan ŋäc yɛn bä mi ci jiɛn ca luc jɔk. Ko raan ɛ yaŋ Kuɔth. Kɔn diaal ko Kuoth tɛthkɛ kɛ yɛ cikɛ nyin kɔn. But go̱o̱r ɔ didi bi kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi kɔn cɛk, bi kɔn rɔ luɔth. Kä bi kɔn rɔ nhɔk. Ya. Tamɛ ni ci tam ɔ didi ci kɔn bi lat ni baŋ baŋ ni go̱o̱r ɔ didi bi na car. Ŋut ti nak run 11 ɔ. Kɛ run mi ci cup ŋot gaat li̱wkɛ kɛ buɔth. Pekɛ ram näk raan li̱w kɔn la jiök thɛɛ ram thiec kɔn. Ba mi mɔni go̱o̱r ɔ didi bi kɔn thiec kä bi kɔn car kɛ kɔn kä rɔ näk kɔn, kɔn kä rɔ näk rɔ. Cäŋ kɔn kua lar bɛr ja̱ŋ tɛt ŋa. Kɛn diaal kɛ nɛy ti car. Run dor kɔŋ kɛ wä ben run. Tëë mi go̱r kɛn kɛ nɛy ti car ci nɛy tɔ̱nä. Cɛ dee kɛn ci kɛn thi̱n kɛ nɛy ti car. Tam ɛ tam peace kɛ, kä tam ɛ tam revenge kɛ. Family kɛ gɔaa wä diri bi na ruac kɛ fɛk. Ai, malɛ. Tëëdi, malɛ. Nyayaŋ. Wi̱i̱ gɔaa. Mal puɔ̱nydu jɔ. So go̱r ɔ didi bi kɔr liŋ bi kɔr mat. Ko bi kɔn kuänh rɔ ci kɔr bi luɔth kɔr ram mɔ ram mɔ kɔr ram mɔ ram mɔ kuoth kɔr yuaŋ ci kɔn jiɛk ci kɔn tëëdi. Thil gua̱a̱th bɛ kɔn naŋ thi̱n. Ɛ jɛn däk cieŋ ko didi ci kɔn cɛr ɛ tɛ ko didi riɛk mɛn ba wuny nikɛ ko ci kɔn mat gua̱a̱th kɛl kä ci kɔn te dan mat. Ko riɛk mi cɛ ben la mat kɛ na bi ru kulɛ mat ba kulɛ juɔc raar. Ba ram kɛl ko tet kɛl cɛ rɔ dee pat cɛ rɔ ca dee luäŋ kɛ juɔc raar. Ban mi ci kɔn kulɛ mat bi kɔn kulɛ juɔc raar. Kä ti diaal no̱o̱ŋ ko̱ri ko didi bi kɔn näk ɛ buɔth. My people. Ɛ thok. Ɛ buɔth. Ko ci ŋuak ro̱ŋ. Guiy ram ni ram mɔ, guiy ram ni ram mɔ ko didi bɛ gɛt bɛ nyiŋ kul cam ko didi. Ya, yɛn ta̱a̱ ti wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ko didi. Ya, wi̱ny muɔ̱ɔ̱n tɛlɛ a bala. La gɛŋ kui̱c mɛ kä bɛ gaŋ kui̱c mɛ. But go̱r ɔ didi car rɔ nhɔk. Thil ŋuani jɛ nɔŋ jɔk jɔŋ. Kɔ mi ti kɛ ŋuak. Ci bi gak ran bi tok dɔl. Bi nɛy diaal da̱a̱t wä bi no̱o̱ŋ bä bi lɔcdiɛn tɛth thɛɛr ram bi raan lɛt kä mi jiɛk kɛ wä didi ro̱ŋ ŋuak. Ban mi ci ŋuak ro̱ŋ ɛ ko̱r näk ram mɔ ram mɔ näk ram ram mɔ mac ram ram mɔ kɛ run. Ɛŋa bi wä cuŋɔ. Bat tɛ kɔn ni ti ni kɔn generation mɔ go̱o̱r ni wä didi bi ni car di ta̱a̱ yɛ ca ni luth ni gua̱n kɔ ci ni go̱o̱r kɛ wä thilɛ mi ci ni jek ni. Kɛ wä nyanya wan ca tɛr yɛn a lat nyanya wan ca tɛr kɛ thilɛ mi ca cam ɛŋu ca cam thilɛ duɔ̱ɔ̱r. But kä kɔn nyɔk kɔn gar tini bi ne ben Qatar bakɛ li̱w wi̱i̱ car baŋ tɛ ram mi thiec kɔ bi ne rɔ näk rɔ tɛ ram bi ne mani. Kä yɔ yɛn ni dit bia wä kueth na dit gar cikɛ jiɛk. No, ci wä cikɛ jiɛk. Jiɛk ran lar ran kä gɔy ran lar ran but jiɛk ran a reason ci ran jiɛk baŋ. Ɛ jɛn lat yɛ di̱t ɛ buɔth ɛ jɛn yɛr na kɛ ɣöö di̱t ci ŋɔak ro̱ŋ. Lɛl kɛ lät kɛ wat. Kä wi̱c mi wi̱c ni in diaal ŋu lɛl kɛ lät kɛ wat ɔ i̱ watdɛ watdɛ. Go̱o̱r go̱o̱r di̱t wec ba gɛr kɛ ram mi tekɛ ŋiɛth ci ɣöö di̱t i̱ watdɛ. Kä dhimbulu thilɛ mi ŋäcɛ ca bi lath i̱ ɣöö di̱t bɛ na wä luäŋ kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö di̱t thilɛ ŋiɛth. Ban mi tëë ŋiɛth cäŋ ci watdu bɛ ro̱l bɛ gɛr ba lath. Run bi gaat kɔ̱ŋ bɛ kɛ nyɔk ɣɔw lath. Ba rɔ kɔn pa̱ny kɔn nhɔk ram mi ni rɔ ca ram mi ni gaatkɛ kä gaat ni ti kɔ̱ŋ tëë ci gua̱nikiɛn tëë cikɛ mun tɛr. Cikɛ lɔ dɔɔc la riani ŋa bikɛ lɔ rɔm. Kä ci gua̱nikiɛn cikɛ yɛ tëër mun. But gua̱nikiɛn mëë tɛr kɛn mun kɛ ɣöö kukɛ sacrifice ni kɛ ɣöö bi gaatkiɛn run bikɛ lɔ tëk. Ci kɛn bi lɔ cuc kɛ ta̱yɛ cikɛ freedom lɔ tɛr kɛ jɛ. But tɛ this time cɛr kɔn kɛ rɔ ci kɔn cɛr kɛ kuay tin ti jɔk kɛ ɣöö di̱t kä jɛrɛ ci ni ti nhiam mi cɛ tha̱r. Mi ti jɔk ɛ bä a ci lɛ tha̱r. But cɛr kɔn kɛ ɣöö di̱t mi ti jɔk ɛ a tha̱r kɛ ta̱yɛ ci ni ti nhiam cikɛ tha̱r. Kä cɛ bi lɛt kɔn cikɛ kɔn ɣɔk kä cikɛ kɔn det ci kɔn bi jal kɛ one way la di̱t duɔ̱p kɛl la di̱t luk kɔn i̱ ɣöö di̱t inɔ ci jɛn cɛ rɔ bi lot. Cɛ kɛ gat da̱ŋ dhiec wala gat da̱ŋ di kɛ dia gua. Gat di jäl kɛ ca gat kɛl ca yiɛth kuɔk cɛ biɛt ca mɛ dɔŋ yiɛth cɛ biɛt. Ci gat jɔk lath cɛ kuɔk ŋɔŋ cɛ gat di gat ca yiɛth ram wa mɛn mɛn ban mɛ mɔn lot ni ɣöö di̱t. Riɛk ciɛ jek. Ni diaal bä a kɛ cɛn jok di̱t riɛk ni wiak kui̱c mi guamä ni tiek riɛk. Ba go̱o̱r ɣöö di̱t kɛ tha̱a̱r ɛmɔ ni a jek ni diaal no. Ni diaal tɔ run tëë ram kɛl mi bi do̱r bi gɛr run ji̱diɛn. Ram nɔŋ ji̱ rɛy. Kilo. Tëë ram mi bi do̱r gɛr run ji̱diɛn. Cu kɔn diaal tɛ 75% lɛ ni dhimbulu. Cikɛ nɛy ti cɛr kɛ ɣöö ti do̱r mɛ cɛ jiɛk ɔ kä nɛy ti car ŋu ŋuɔt cuc kɛ go̱r kɛn kuän where is the food kä thilɛ kuän. Ɛŋa bi kuän no̱o̱ŋɔ mi cikɛ kɔn. Kɔn nɛy ti car go̱r kɔn kuän. Ko̱mɛ nä kɔrɔ kärɔ ɛ kui̱ kuan kɛ ɣöö thilɛ kuän. Duŋ ti kuän thi̱n thil ram dee ran näk. Kɛ ɣöö ro̱ŋkɛ dɔl ni tok gɔlu kɛ gaatku kɛ ciekdu bi tok dɔl bi rɔ moc music bi ŋu lɛl bɛth bi lat ɛmɛn go̱o̱ri lätdi. Ban mɛn mɛny na rɔ kɛ jɛ ɛ thil ŋuanä. Ɛ nyɔk jɛ nɔk kä Gambɛl gaat ti tekɛ ŋi̱th kɛ dɔn kui̱ yɛn ŋi̱thkiɛn kui̱ yɛn kɛ lɛ näk nɛy ti dee na luäk kui̱ yɛ lɛ wä nɔŋ ni nɛy ti ci na dee luäk ɛ jɛn ti ro̱l dakɔ. Ba i̱ bɛr thɛɛr ram mi thiecä thɛɛr ram jiök raan di̱t i̱ ɛŋu näk raan ɔ. Kɛ raan tiɛɛkɛ luɔt tiɛɛkɛ ɣöö di̱t i̱ ba thiec. Kɛ ji̱n yaŋ Kuɔth mɛ ram mɔ yaŋ Kuɔth kɔn diaal kuɛ kɛ yiey. But ti kɔr bi näk baŋ ala katoni kä thɛɛr ram mi thiec raan. Ɛ nyɔk li kuäär a bä bɛ go̱r ɣöö di̱t i̱ pek kɛ thokdɛ. Mi ci gɔl ku riaŋ kä gɔl nɛ in ti kɔŋ tɔni go̱r kɛ riaŋ bä kɛ ɣöö kuän ni cam ni jɛn kuän ni go̱r ni dialɛ kɛ ɣöö energy bi lɛt. But cu go̱r ɣöö di̱t ti diaal ɛ bikɛ la rɛc ɛ la ji̱n. Tha̱a̱ŋ nath go̱r kɛn ɣöö bikɛ ti diaal bi kɛn kɛ la rɛc bä kɛ ɣöö bikɛ tekɛ buɔ̱m bi kɛn gaat kiɛ lɛt kɛ. Ɛ kɔn ci cieŋ yieen kɛ toŋ kol kɔn ni ti car go̱r kɔn ɣöö di̱t go̱r kɔn gɛrɛ kɛ ɣöö ci kɔn kɛ run 11 tɛ. 2013 up to now run 11. Thilɛ mal. Kɛn tɔkɛ gaat da̱a̱du cäŋ kɛn ni ji̱ pi̱i̱ni jäl kɛ thɛ wa̱a̱rɛ. Li̱w kɛ gɛ buath thikɛ ji̱ tuɔ̱r. Math kɛn ni pi̱w ti jiäk ti moc jia̱ckiɛn kɛ kua̱m. What is that? Cɛ lɛt. Cua lo̱k ni ɣöö di̱t yɛ ba na lat, ba na lat ɣöö di̱t yɛ mɛmɛ cɛ rɔ lot. Bi ri̱ŋ na di̱t i̱ ai kɛ ŋuŋ la gak na no. Tam mɛ ni tɛ ɛ tam Kuɔth. Ɛ duŋ dɛŋ. Cä kac go̱r go̱r ɣöö di̱t i̱ ba fɛk lat thilɛ fɛk dɔŋ wa lat then this time. Ba ti diaal thuk kɛ jɛn go̱o̱r di nɛnɛ. Cɛ jiɛk cɛ jiɛk cɛ gɔaa cɛ gɔaa. Kɛ wä kɔr näk bi nar näk kä bɛ ku thuɔk. Kä mi ci jɛn nɔ wanɛ canɛ peace go̱r bi mal bɛ ti thi̱n bi Kuoth kɔr luäk. Kɛ wä kɔr näk ni ciaŋ thilɛ Kuoth bi kɔr luäk. Näk kɔn ni rök kɛ ciöl ɛ baŋ kɛ wä cɔl kɔn ɛ baŋ no reason. Kä lät kɔn kɛ ci kɔn kɛ gɛr. Cä gɔaa ɛ kɔn ci Kuoth cɔl kɛ mi lɛt ɛ kɔn. Jiɛt ɛ no̱o̱ŋ kɔn mɛ gɔɔydɛ dhadu bi thuk kɔn. Ɛ kɔn ci wi̱c Kuɔth ci jut baŋ ca lat ni ni cɛ thok. Kɛ guayɛ ca lat ni ɣöö ca lat, ca lat. Ci gua̱ndɔɔŋnikun wä yes. Ci ca wä yes kɛ tharɛ ca nhɔk. Ci nɛ diaal wä yes. Ɛŋu tɛ, ɛŋu kula ŋaŋ nɔmɔ? Kä mi go̱o̱r yɛn ɣöö di̱t i̱ go̱o̱r kɔn mal. Can rɔ mat, can yɛ thiec di̱t i̱ ku luny jɔk. So cakɛ mal nhɔk ci kɔn ni dee kɔn. Kɛ ɣöö jɛn do̱r wi̱c car mi li̱w kɛ baŋ ɔ ci kɛn kɔn, kɛn kɔn. Li̱w kɔn baŋ nɔ. Li̱w tha̱a̱ŋ a yier, li̱w nani, näk dämuɔr, kä näk nyimuɔr, näk ŋa. But kɛ ni ku. Run ŋa bi luäkä. Ɛ kɔr ci nak. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö di̱t i̱ bɛ thuɔ̱k. Ruɔ̱n walɛ kä. Ram ɣöö mi go̱o̱rä. Bi mal ben. Kä mi ci jɛn car rɔ mat. Kɛ kɔn diaal kɔn ni di car. Ɛ jɛn Kuoth an ɛ dɛŋ mɔni. Thilɛ Kuoth dɔŋ. Kä mi go̱o̱r yɛn mal bia canɛ Kuoth nɛn di car canɛ yɛ thiec. Bɛ kɔn ka mal. Ci kɔn rɔ bi näk bi gɔy diaal bikɛ ben. But ci kɔn Kuoth cɔl. Kä ci kɔn gal kä di̱t i̱ jiök kɔn Kuoth i̱ luäŋni. Cɛ bi lɛt wec gua̱r, cɛ bi lɛt. Cɛ bi lɛt. Go̱o̱r ɣöö di̱t i̱ riɛm cɛ lo̱ny ɛlɔ̱ŋ. Mɛ jɛn da̱a̱t ɣöö ko̱ cɛ leny i̱ Kiir. Ala yiër cɛ leny. But ɛ riɛm ma ku cuɔ̱ŋ. Ci kɔn Nuer, kɔn diaal, ci kɔn rɔ Nuer. Cäŋ mɛn wa di̱t i̱ Nuer ci jiɛn, no. Ci kɔn rɔ Nuer, jɛn te ɣöö di̱t i̱. Ti kɔn ɛ da̱a̱t da̱a̱t baŋ ala di̱t i̱. Kueth kɔn rɔ kɛ tak. Kɛ gua̱a̱mɛ ni gua̱a̱ ruac na thi̱n ɛ gua̱a̱mɛ ɣöö di̱t i̱. La̱rkɛ ni thuɔ̱k gua̱a̱mɛ com na rɔ thi̱n ci gua̱a̱mɛ wun na kueth thi̱n la gaat la wä kɔn bɔr kɔn lat ciɛ mi lat kɔn bɔr kɔn ɔ. Ciɛ kɛn ɛ wut kuethkɛ, wut kɛn ɛ ciɛ kuethkɛ. Ci kɔn rɔ luth kɛ ta̱a̱dan ni dan mi na ra luth. Gat ɛ tɔɔt bä luth ram mi di̱i̱t. Tɛ ku kɔn lɛl yɛ kɛ cawä cawä. Cawä cawä thil gua̱a̱ bä kɔn naŋ thi̱n kä cɛ rɔ lan bä gɛr. Ma kilo rami di bɛ rɛc. Ya mi di bɛ rɛc yɔ lar bɛ nyɔk rɛc bro mu. Ko bi kɔn ruac deth kɔn ni, deth kɔn ni yɛ. Thilɛ solution. Kä duɔ̱ɔ̱r bä yio̱w wal ŋuut. Ci kɛn bi ben kä rɔ. Cäŋ mɛn ni tha̱a̱ŋ nath a lar ri kac kɛn kac yio̱w kɛ cɛ tha̱a̱ŋ ni. No, no. Ɛ kɛ la kula buɔ̱m wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɔ. Ko mi thilɛ kɛ, thilɛ te luac, thilɛ buɔ̱m, kä thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee cɔl wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Gɔw kä kä jiäkä, but go̱o̱r kɛn tension ko̱o̱di, kä ci lɔcdu naŋ ko̱o̱di di, bi nɛy ku bay, bi riŋ dɔr. Kɛ run ba i̱ moc run bikɛ wä näk, bi wä luny jɔk, kɛ run kɛ nɛy ku. Kuay ku bikɛ wä nɛy run. My people, go̱o̱r ɣöö di̱t i̱ canɛ mɛn car, mɛ mɛnɛ, cɛ rɔ bi lot. Bɛ rem ni kɔn kɛ run, kä wä kɔn lɛl nɔnɔ, bɛ kɔn naŋ run ti ŋuan run, ci kɔn luɔt ɛ bi jek. Kä luɔt ɛ ŋa̱c kɛ jɛ gaat, but pen yɛn ɛ gaat, ku yɛn ɛ deny, ɛŋu? Ci nɛ Qatar go̱r, Qatar yɛ ci gua̱n ni Qatar kɛ jɛ, mɛ tɛr kɛn nya̱ny wan, ca bi cam ni zero, ca go̱r. Ɛ tɛ this time, ɛ tam generation kɛ, ɛ tam Gandɛŋ. Ti cɔal i̱ rɔl mac thok. Bi kɛn ɛ no̱o̱ŋ, no̱o̱ŋ kɛn ɛ ni, no̱o̱ŋ kɛn ɛ ni, bi kɛn ɛ no̱o̱ŋ. Kɛ ri̱c ɛmɛ cɛ dual kɛ thuɔ̱k. La thuɔ̱k ɛ lat ɛ cäŋ bi waŋ ɛ yiɛth bä ben i̱ la thuɔ̱k. Cäŋ thilɛ luaŋ. But go̱r ɣöö di̱t i̱ gaat jiacɛ kɛ kɛ ɣöö gaat ɛ kɛn bi yɛ gɛr ɛ kɛ ɣöö yɛn nɛy ti ti nhiamä, nɛy ti ti tɔ̱ni. Cia riap thilɛ mi bia luäk inɔ. But gaat ɛ tɔ̱ni te ŋot ŋi̱ethiɛn ɛ lethɛ. Go̱r ɣöö di̱t i̱ biakɛ luäk. Ci kɛn bi li̱w baŋ wi̱i̱ car la mɔl kä Gambɛl ci mi li̱w kɛ näkɛ rɔ kɛ yam ni kip kɛ ŋuɔ̱kiɛn. Kɛ lɔni wi̱i̱ni diaal näkɛ rɔ̱diɛn kä kɛ family. Ɛŋu bi kɔn jek thi̱n ɔ? Kɛ run kɛ nɛy dee bi do̱r gɛr. Kɛ technology ca no̱ŋ nhial ko ɛ raan human being. Ɛn ji̱n kɛ ŋa ŋa jɛn. Ɛ mi ca lo̱k ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. But tɛ dee kɔn ku luɔ̱ny jɛ jɔk kɛ di̱t i̱ go̱o̱rɛ ŋi̱eth mi di̱t ciɛ go̱o̱rɛ lɛl kɔn i̱ ɛ baŋ kɛ ciɛ ji̱ lar. No. Go̱o̱rɛ car kɛ di̱t i̱ ba ti diaal bakɛ rialikä kɛ tɛ nɛy diaal. Tikɛ ŋi̱eth ku kɔn ŋɔak create dee kɔn kɛ lɛl la niɛw nyɔk. Kɛ bi kɔn näk ni ro cɛ rɔ bi lot. Kä ram mi lo̱k ɛ di̱t i̱ ram mi car bɛ ben gua̱a̱ kɛl. Ŋot ɛ ti mi kuɔk thi̱n. Ba jɔw di̱t i̱ kä Ithau. Daadu ji̱n ti go̱r ɔ di̱t i̱ bi nɛy ti car bikɛ gɔw. Ba nyuak ba kam min kam kɛ jɛ. Ba joc kɛ area rɛmɔ bä wä kɛ area dɔŋ mi guɔ thi̱n. Bɛ na wä da̱a̱k gua̱a̱ wä dɛɛk na thi̱n. Kɛ guɔpä kɛl mi car mi dɛr kɛ nɛy ti car kɛn diaal. But gua̱ndiɛn ŋa? Gua̱ndiɛn kɛn kɔn. Nɛy ti ca ba̱ny da̱ŋ kɛnɛ cuɔr. Ɛ kɛl kɔn la gua̱n nɛy ni car ɔ wi̱c gua̱r. Kɔn nɛy ti car tɛ cäŋ mi cuc kɛ wiee kɛ lɛl kɛ di. Li̱w kɛ kɛ buɔth ti kɛ di thilɛ kɛ luaŋ ci kɛn cuɔ̱ndiɛn thiec. Kɛ kɔn tɛr kɛ. Liep kɛn kɔn. But ci kɛn kɔn bi jiök di̱t diɛw. Yɛn te car tɔ, tɔ tɔni, te barbar tɔ. Bia indi ladɛ duɔr. No. But kɔn pany kɔn kɛ kɔn bi na mir. Kä canɛ nɛ ti car canɛ kɛ mir wec guar. Mɛ kɔn gat tini. Mi ci nɛ wä guic nɛ. Bɛc ta̱a̱dɛ mɛ. Kɛ wä cuɔth cuc kɛ nɛ ti car. Bɛcɛ. Bɛ thilɛ ɛn kɛnɛ gat maar la gat maar lɛni ruɔ̱n a bɔ kilo. Ya. Ca car i̱ ɣöö didi car ni rɔɔdu. Cär ni kɛ ɣöö didi kɛ do̱r. Ciɛ ta̱a̱ Gatluak Bum min cärɛ kɛ do̱r. But yɛn panykun lo̱k yɛ ram mi cär kɛ do̱r. Kä do̱r kɛ ni di car. Kɛ kɔn black, black unity. One life, one family, one heart. Bi ti diaal kulɛ gɔw ko bi kɔr ŋɛth. But ci kɔr ŋɛth, jɛl kɔn go̱o̱li, jɛn wu kɔr wial luc, ko luc kɔr la det la thok, ko ci kɔr ŋɛth. Cɛn ŋɛth kä ciɛ ŋɛth kä ci ŋa ŋɛth kä ci ŋa ŋɛth. Moc kɔr cap mëë la wa diri cap gaan tundɛl lɛt kɔn kɛ. Cɛ bi gɔaa. Tetdɛ mɛni kä ruadɛ thɛlɛ luaŋ, but mi ciɛ mat tetdɛ mɛni bi kulɛ tekɛ luaŋ. Ɛ jɛn kul te ɣöö didi inɛ. Canɛ mal go̱r. Mal ɛ jɛn no̱ŋ gaat duel gɔ̱rä. Kɛ jɛn ci gaat bi jal pac pac dɔrɔ. Kä bi gaat mi̱th bi lo̱ckiɛn tɛɛth i̱ ɣöö didi ti nɛɛk rol. Ba tɛk kɛ tharɛ jek kɛ gaat. Kɛ kɔn pa̱ny kɔn ci kɔr loc kɛ ɣöö didi wi̱i̱ lɛt kɔn i̱ nyan. Ba i̱ wä pɛy kui̱c ɛmɛ, bi yɔt kui̱c ɛmɛ, bi wä kui̱c ɛmɛ, ba i̱ wä pɛy bi nyɔk bi yɔt kui̱c ɛmɛ. But please, cua kuaykun, cua kɛ lɛt ɛ jiäk. La ni ɛ thuɔ̱k. La didi ri̱c ci ben ni. Ya, mɛn puɔ̱nydɛ luɔthɛ kɛ. Kɛ gaat ɛ buɔ̱m buɔ̱m, kä tikɛ ŋi̱th. Kä buɔth ya ci kɛn runi. Cäŋ mëë yɛn ɛ wä didi gɔ̱r yɛn kɛ muɔ̱n ni kɛn kɔt. Kɛ ŋu kɛɛliw. No. Cia ɣɔn pa̱ny, but kɛn yɛn ɛ ɣɔn kɛ ta̱a̱ ci nɛy lɛl kɛ jɛ ni. But ɣöö kɛ kɔn gaat ɛ buɔ̱m buɔ̱m, ci nɛy banɛ wiɛɛ. Kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ päl piny ɛ dhiel. Kɛ bi ti diaal kulɛ ben. Kɛ mɛ Kuoth bɛ la ŋäc ɛ cuci. But wä kɔn cuili Kuoth bi ciaŋ ɛ luäk nɛy cuc nɛy. No, thilɛ mi yuɔr kɛ nhial. Bi wä la ji̱n bi cok bup bi wä no̱o̱ŋ. Thilɛ mi bi la yuɔr kɛ nhial. Kuoth thilɛ mi yuɔr kɛ nhial. Pek ɣöö didi baŋ ji̱n kɛ mal kä ruaadɛ. So te diaal dɔ̱ni lät kä ji̱n. Wi̱r ɔ ga̱y, wi̱r ɔ ga̱y. Kä ci gɔaa, ci gɔaa. But cu nɛy ti kɔŋ ti thil luaŋ cukɛ yak. Kɔn te ram mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r te yak ram mi te duɔ̱ɔ̱r. Mɔmɔ ɛ ciaŋ jiäk. But run ku riɛk lɛ wä jiäk run wi̱i̱ rɛ̈r baŋ bi wä näk ŋu. Ɛ jɛ ram yɛ dan ko thilɛ luaŋ ci rɔ liak kɛ jɛ. But ci Kuoth ɛ wä moc kɛ luaŋ ci Kuoth cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. But ci riɛk wä jek kɛ jɛ ko ɛ gat Kuɔth ɛ yaŋ Kuɔth ci kɛ ji̱. But thilɛ luaŋ, but luaŋdɛ luaŋ Kuɔth. But ji̱n tëë luaŋdu mi ŋäthi. Ɛ kɔr ci liak kɛ ŋuak. Ɛ jɛn ɛ bath kɔn bi tha̱a̱ŋ na rɔ ŋap. Bi na rɔ näk. Bi tha̱a̱ŋdiɛn bikɛ tɛth pac kɔr ɔ thi. Ɛn te dhino. Kɛ ku kɔn loc kɔn ku kɔn kɛ ja bath ku kɔn compare kɛ ti dak. Min ci. Tɛ gua̱a̱p bɛ kɔn naŋ thi̱n. Mi ro̱ŋ nyiŋku bi rɔ liak. Kɛ ro̱ŋ nyiŋku ci kɛn bi thuɔ̱k. But cu rɔ liak kɛ ti dak bi loc nɛn ti kɔŋ bikɛ jak ɣöö bikɛ ɣa̱p. Bi raan bɛ jiɛn bɛ ram mi dɔ̱ŋ mac kɛ ɣöö didi ciɛ liɛŋ kɛ ŋuak. Mɛ mɔ jɛn cuali mac mac ɔ cäŋ mɛn ca lar ɔ mun dee didi cam rol buɔ̱m ya jɛn gua̱dɛ. Kɛ mi bum bi mi̱th kä mi ci bum ya ci cuat yɛ. Jɛn gua̱dɛ. But go̱r ɔ didi kä media gua̱ go̱r ɔ can rɔ respect. Ɛ kɔn ti lan ni baŋ baŋ ni. Gua̱ media ŋun Kuoth ɛ kɛ ɣöö didi. Ɛ jɛn technology ɛ ca lo̱k ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ɛ jɛn gua̱ bi kɔn rɔ bi ŋi̱eec thi̱n. Ɛ school. Ci Zimbabwe bi kɔn bi lan ni duac kɔn kɛ lan ma nya tɛɛr. Ci jɛn, no. But go̱r ɣöö didi na luth rɔ̱diɛn. Bi ram mi di̱i̱t bi luɔth, bi ram mi tɔt bi luɔth. Kɛ kɔr ci kueth baŋ. Gua̱ mi ken i̱ rɛy ran ken i̱ liŋ ɣöö didi ram mɔ ŋu lat ɔ. Kɔn te kueth kɔn kɛ bap. Kui̱ ran ɛ didi ŋu lat ɔ. Yɔ ci jiök i̱ ŋu bi gak. Koda, you need that? Oh, you okay? Mɔmɔni, cä bi gɔaa. Go̱rɛ didi carɛ luɔth. Do you have a match? Go̱rɛ. In bä mi thoŋ nuɔri ŋa̱c ɛ kɛ cot. Are you on live? Yeah, yeah. So I don't know. Shey go, shey. Yeah, ask easy go, easy go. So I don't know, no. Shey go live. Yeah, I come. So hi. You say hi, come, yeah, come. Come, you say hi. Okay. You say Malɛ. Come. Malɛ. Say hi. My goodness. Say Malɛ, ɛn Koda. Wait, let's clean the camera. Malɛ, ɛn Koda. Wait, how do you do that? What the heck? Yeah. Hello, Malɛ. What is that? The lighting's kind of bad. Yeah, it's good. Say Malɛ. Hi, Malɛ. I'm Koda. Malɛ. Malɛ. It's okay. Then we talk. Yeah. Okay, see you. Thank you, family. Say hi, Malɛ. Yeah. Ɛ jɛn ca nɛn. So kɔn ni ti car. Bɛ thilɛ kɔn ni ti ni. Ya. Ɛ malɛ kɛɛliw. So cia liŋ nikɛ, cia liŋ nikɛ. Ya, nyam ɛ jɛn cɛ malɛ no̱o̱ŋ. So kɔn go̱r kɔn ɔ di̱t. Bi kɔr mat. Ciek ɛmɛni cɛ malɛ no̱o̱ŋ, malɛ yɛn a liŋ kä TikTok, jɛn ciek ɛmɛ, jɛn no̱o̱ŋ ɔ. But follow me on TikTok. Ŋäcɛ malɛ. But go̱r kɔn ɔ di̱t, ba thok ba ŋa̱c. Bi kɔn ni diaal, bi kɔn kɛ ri̱t, bi kɔn kɛ nyuɔth ɔ di̱t. Ciaŋ ëëdan, ciaŋ ram car. Ram mëë ci na dak, mëë tekɛ lɔc, tur rual, mëë la ni ka gaŋ, cɔr a bar, kä gaŋ cieŋ, kä lo̱k ɔ ba gat, ba kɛ nyɔt. Go̱r kɔn. Ko di̱t bi kɔn ro̱l kulɛ ruac, bi kɔn ni diaal, ram mi cɔr, ram mi car. Bi kɔn jiök nyur, ba ka mal, mi go̱r mal. Kä ba jiök ber, ji̱n family, ko you black family unity. Ci nar bi dak, no, ma mɔni, thilɛ luaŋ. Ko kɔn ni di car tɛ, ma lat kɛ kɔn jiɛk ɔ. Ba do cɔl kɔn ni car diaal. Ca lɛl i̱ ŋa̱ni ŋa̱ni. No, cɔal kɛ kɔn ni di car. Ji̱n ram mi car ba ilɛl kä mi lɛl kɛ ji̱. Go̱r ɔ di̱t wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ti diaal lät kä raan. Gɔɔy no̱o̱ŋ raan. Jiɛk bɔ no̱o̱ŋ raan. Tëk bɔ no̱o̱ŋ raan. Kä lia̱a̱ bɔ no̱o̱ŋ raan. Easy, easy. Yeah, but I don't have it. Ask your sister, yeah, but so te diaal tini, family, go̱r kɛn mat. Ko mat tini, ca cɔl mat tini baŋ. Mat tini, ɛ luäk. Cäŋ thilɛ mi luäk raan, bi raan luäk kɛ car. Cäŋ thilɛ mi käm jɛ. Cäŋ cärɛ kɛ jiäk ni wän, cärɛ jiäk kɛ ti wi̱i̱dɛ ni wän. Ci bi rem ni jɛ kɛ jiɛɛdɛ ni wän la diri, di̱i̱dɛ ni wi̱i̱dɛ, ciɛ mɛl ni kɔn thɔl macdɛ, no. Bi yɛny ni jɛ ko cɛ rɔ luak ko bi mɔmɔ ni bi woc. But tɛɛl kɔn wi̱i̱ a thɔl ni jɛ la diri, rep kɔn ni jɛ. Cäŋ ci raan guiy, ci kɔn guiy diri, raan tëëk riŋ ŋäthkä. Nyɔk ku kɔn rem ni jɛ nyɔk, ko diri, yɔŋ, yɔŋ. Kɛ yɔw wee wä liŋ yɔŋ, ɛ nyɔk. Thilɛ gua̱a̱p bɛ kam dɔn kɛ jɛ. Rep kɔn i̱ yɔ̱ŋdɛ. But go̱o̱r kɔn ɣöö di̱t ɛ kɔn ci support kɛ rik. Canɛ yɛn ni rik ɛ kɔn ti dɔm ni kɛ. Ti kɔn diaal tɛ kɛ ta̱a̱ cɛ nɛn kɛ media. Dɔp kɔn rik. I̱ kɔn i̱ thɔl jɛ mac, mac mi ca dɔp gua̱a̱ ca dɔp thi̱n. Ba nyɔk bi thɔl jɛ. I̱ sed ɣöö di̱t ba yɛn ni jɛ. Ɛ mac ni diaal ci mac ram kɛl. Kɔn ni te wi̱i̱ jek ɣöö yɔ. Kɔn diaal bi kɔn wi̱i̱ kɛ ɣöö kɛ ni ti car. Kɛ this time tɛ ci raa ruac i̱ di̱t do̱ra. No. Bɛ thilɛ kɔn gaat Gambɛl ni. Ci nɛ ruac i̱ ciɛ ŋak, i̱ ciɛ ŋak. Kä ci nɛ ruac i̱ ma ji̱n di̱n dhol ŋa̱nɛ i̱ kɛ ŋu kɛ ŋu. No. Ruac ni ɣöö di̱t kɛ kɔn gaat wec kɛ kɔn gaat Gambɛl. Kä ruac ni ɣöö kɛ kɔn gaat dɛn. La gaat ram kɛl. Mi riɛk bi ni thuk. Kä mi mal bi ni no̱o̱ŋ. But tɛ mal bi ni no̱o̱ŋ di. Cäŋ mi yɛn ɛ wiee i̱di. Ni diaal ɛ näk na ko luäŋ ni kɛ juɔc ko kɔn gaatkun cakɛ dit. Ci ni ŋuɔt ɛ kuɛɛr. But lo̱k yɛn ɛ käm yɛn ɛ buɔ̱m ku yɛn ɛ deny bä rasu. Ma yɛn ɛ kɛ cuɔ̱nda. Bi gat ku la gat i̱di. Kä ŋuɛt mɛ la wa ŋuɛt i̱ rɔm wec cuɔ̱ŋ. Ŋuɛt bɛ wec kul rɔm cuɔ̱ŋ i̱di. Kɛ wi̱c yɛn mi tot yɛn ni nɛy piny i̱ thiee do̱ di̱t i̱ kap yɛn ni nhial kɛ ɣöö la̱t kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö jiäk. Ku yɛn ɛ duac dual la yɛn. La diri bi nɛ nyuɛn ci nɛ bi buɔ̱m ko bi nɛ guɔr kɛ gaŋ. Gaŋ yɛn ɛ la nɛ. Kä puɔ̱nykun raa thuk cia rɔ lɛ la ji̱ tɛ̈r la yɛn. Mɔmɔ ba dee kulɛ riec di kuec gua̱a̱r. Koc tha̱a̱ŋdu lɛ wee a bikɛ kumɛ. Nakä na guɔmɔ bikɛ rut kulɛ wä luɔc nɛy ti kual näk nikɛ. Päl kɛ nɛy ti kulɛ naan näk. Mɔmɔ ɛ kumɛ ŋa̱nɛ. Ɛmɔ cɛ rɛ kumɛ Gatluak Pɛŋuɛl idan mëë la ya jiök ɛ diri. Dee nam kɛ kui̱ci. Ya bey ŋa̱r, bey ŋa̱r, bey pɛl, bey pɛl, la bey wi̱i̱ di nyuɔn. Iyɔ bey ku kami jiɛk kɛ diri. Kui̱ci ŋu. But ci nɔk kɛ diri. Pek ɣöö liŋ ni kɛ ti latdɛ. Kui̱ci ɣöö ran i̱ ŋa. Jäli kɛ ram kui̱ci. Kä jɛn ɛ jiök ran i̱ wi̱i̱ni ci ran ku lar ɔ wakä ma kal te wa kä gat ama ci kal dak. But ran kui̱c ɛ diri kal ca dak ɔ. Ɛ ma kal ca wä loc ɔ diri ci kal dak. Cɛ ku cuat ni jɛ. Car ni tëë kɔn tëë la lat kɛ mandɔɔni kɔn. Ɛ kɛn ti kɔn thi̱n tɛ ti kɛ kɛ luɔt. Wec gua̱a̱r bɛ la riet kɛl. Canɛ kɛ go̱r. Ɛ jɛn game ti kɔn thi̱n. Kɛ jɛn life ti kɔn thi̱n. Ti kɛ kɛ luɔt. Mɛ mëë la wä ni ɛ wan iŋu ŋu. No. But tɔtɔ ni go̱r kɛ ni wä ti ba gaat ŋiɛc ni. Cäŋ ɛ mandɔɔŋ ni cäŋ ci thiec ni. Ɛ kä mɛ mɛ ŋu luɔt ɛ ŋi̱c. La ya pɛlɛ bɛ wä didi. Wä duec dun wä ɛ mɛth. La didi cɛ ku thuŋ la̱ri cɛ la̱ri bi ŋäc ŋuan dur ku go̱r la ji̱n cɛ ku la̱ri ku luɔt ɔ jek. Luɔt ni ɣöö di, luɔt ni ɣöö di thilɛ mɛ naŋ mandɔɔŋ thi̱n. But cɛ ku thuŋ la leth cɛ lat ca̱r ni bɛth. But di yɔ bikɛ wä thiɛŋ la ji̱n mɛmɔ ɛmi cɔal i̱ ŋäc ŋuani ɛmi cɔal i̱ create. Cɛ ɛn kɔn ɛ ruɔ̱n nya bok walɛ ram kel ram. Ya. Ci nɛ lɛl a ɣöö didi. Kun nɛ kɛ lɛl a kun nɛ kɛ tharu ca lɛl kɛ baŋ nɔnɔ no. Kɛ human being ci cartoon ca nol lɛ baŋ no. Bi ji̱ riet kɛ bi kɔn ŋa̱c ɣöö didi riet ɛmɛ lot nɔ di. Ci bi pek ɣöö yes. Kɛ mi thilɛ no dee yes näk. Go̱r ɣöö didi kɛn diaal bikɛ pa̱r ci bi wä yes baŋ kɛ problem. But yɔ mi ɛ yes la thuɔ̱k bi wä yes kɛ ŋäc i̱ luɔtdɛ. But cu baŋ lat kä cu baŋ lɛl mɛ mɔ run. Ŋuɔ̱tdɛ 00 wä luny kä ji̱ kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ti diaal lat kɛ kɛ luny kɛ ran. Ti saralɛ kä rasi ti malisal. Kä kaman ti gir ba rasi ti gir konɔn ji̱ ya sabku. Yɛ fatara rasi nɔ kaman nim sɔwar lɛm. Kä in ti zi konɛ za a bi kon ji̱ inagral. Za Gambela people manamen. Tukuroc manamen. Wulu Tukuroc Ambassa Ethiopia manamen. Ma gäth ya Senegal. Min gib yɛ lɛm, wa yɛ lɛm, Zimbulo brother, brother manamen, Igadal, Zimbulo Zarfal, e konji, mi thɛyɛ gal lɛ bɛth, ko didi biro alɛ, ɛŋu, Zimbulo ko ci kɔn kɛ biro, Wulu nɛ gɛr konji, kɛ biro nɔ ji mi wäthɛ nɔ. Kɛ za konji inagral. Ci gir nɔ, ci gir nɔ. Min di nɔ, kɛ te faralɛ. Ambassa rasi nɔ. Yɛ rasi nɔ, Ambassa. Yaŋ yandu, kul dual di kɛ yandu. Thɔl ɣöö di, thɔl cuɔ̱ndu. Yaŋ ni di ca diaal, ci yaŋ a. But ci Kuoth ŋun kɛ duŋ Nuäri, but ba cam ni diaal. Ca bi la di, i̱ kɔn Nuäri, no, ɛ duŋ ni di car. But wi̱i̱ dual jɔɔ yandu. Ci ji̱n daadu mi ti kɛ ɣɔk. Di ɣɔk bi lony baŋ. Min na nyiŋ kɛ japɛ ci ɣöö di japɛ na ŋɔak buɔ̱m. Jɛn la yuat kɛ dɔwä. Go̱r ɣöö bi cuɔ̱ŋdu thiec. Kɛ ɣöö ci bi li̱w kɛ buɔth kä ro̱l ro̱l. Kä cɔl rɔɔy i̱ ro̱l ɛ. Bi ro̱l kula ro̱l wut di. Kuru di na ila ji̱n. Dual ila ji̱n. Dual ɣöö di bi lat. Ɛn tɛ ram mi lat kɛ thuɔ̱k, kä tɛ ram mi jiök ɛ di̱t i̱ man nɛ thuuc jɛn ɛni. Kɛ ɣöö ji̱n i̱ ji̱n ŋa, i̱ luaŋdu jɛn ɛ, i̱ ji̱n i̱ daadu buɔ̱mdu jɛn ɛ, i̱ ji̱n i̱ ji̱ ram ɛni. No. But puɔ̱nydu bi rɔ lat. Ci rɔ lat i̱ yɔ ba ŋa̱c yɔ di̱t i̱, ɛn jɛn ji̱n. Ba i̱ kam cuɔ̱ndu ca bä ŋa. But ci bi bini, no. Mɛ nɛ kɔn ɔ, ca kɔn kam kuän mi dak kä Gambɛl. Yaŋ cam kɔn ni cɔwkɛ wec gua̱a̱r ci kɔn cam ni ri̱ŋdɛ cɔw. Ɛ kɛn ku kɔn wël kuën ku kɔn lɔ ni wi̱i̱diɛn. Kɛ ɣöö di̱t loc kɔn kɛ ɣöö bi rɔw moc kɛ thikiɛn go̱r ɣöö bi wi̱i̱ ran kip. Kɛ ɣöö di̱t ri̱ŋ mɔ bi wä cam la ji̱n. Ɛ jɛn kɔ kɔr kɛ ki̱n rɔw ni ki̱n dɔŋ ni kä ran kɛ ɣöö kua luaŋ yɛ kok. Ran ca luäŋ kɛ kok kɛ kɔr kɛ ti dak. Kä wecɛ wecdan dee kɔn cuɔ̱ŋdan thiec dee kɔn jiök di̱t i̱ li̱w ni kɛ buɔth go̱r ni dir catda. Ko Gambel kä warda ko ji̱ Wulu ko Gambela. Yɛ Ethiopia warda kono mini ce benikɛ kä bek kä Ethiopia. Ci kɔn bi run buɔth la di̱t bi wi̱i̱ni kɔn baŋ ca kɔn näk ɛ bɛr no. I̱di. Nakä kɔn ko thilɛ kɔn energy, thilɛ mi cam kɔn, thilɛ kɔn thi̱n fac. Bi kɔn ko tɛr di thilɛ bom. Bi kɔn ko tɛr kɛ buɔth ba kɔn joc ba kɔn näk. Thilɛ kɔn luaŋ. Go̱r ɔ bi ram ɔ cuɔ̱n thiec ɛ tɛ this time. Mi ca kuän mac bi kuän thiec ɛ tɛ bi na jiök di̱t ŋuɔ̱n kuän mëëdan. Mi ci gua̱a̱r dɔŋ thɔl kɛ lat ni ɛn puɔ̱nydɛ cä ben tɛ go̱o̱r kuändɛ ca bi cam baŋ kɛ ciec ji̱ lar. Kɛ kɔn pa̱ny kɔ go̱o̱r ni kuän bi ni wak cu do rɛl kɔ. Ɛŋu ca lɛl jiäk nɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn ci Kuoth cak la kɛl. Ci tha̱a̱ŋ nath dee ŋuäkiɛn dee kɛ te lɛt lɛt la di̱t nuɛt tha̱a̱ŋ nath kɛ dhok tha̱a̱ŋ nath. Min ciɛ nɔ. Cä lɛt kä mi ciɛ jɛn ba tharu ba pa̱r ɛ gɔaa ko di̱t jek kɛ di kä mi lɛl kɛ ni kɛ kɛ lep nɛth cua kɛm ni gaat di cot jɛn kɛ kar cal ni i̱ kɛ cuer kɛ kɛ dɔn kɛ lat kumɛ kuel kɛ tɛth kɛn tec kɛ yow gan ni la di̱t kɛ cuer pa̱nykiɛn. Kɛ cuer mi jäl kɛ thi̱i̱t ŋuɔ̱n cuer mi jäl kɛ wi̱i̱thi. Kɛ cuer mi jäl kɛ thi̱i̱t ɛ cuer mi jiɛk. Kɛ dee ji̱ bath kä dee ji̱ gɛt kä di gui̱ni official kä ci official ɛ cuer. Cua gui̱ni cuer gan la di jäl kɛ kɛ bitholoni ti ca rɛt ni no ci kɛn cuer. Ci kɛn cuer kɛ cuer di go̱r kuän but cuer kɛ official ji̱ puɔl tekni ɛ kɛ la cuer kɛ di kɛ ni di kual yiey na ti däk rol. Kɛ pek raan ɣöö di̱t bi raan muam kɔk raan rol. Ɛ tɛ this time ca politic go̱r bi na ruac kɛ fɛk politic luɔc jɛ ji̱kɛ. I̱ mɛ liso. You come where you come where you go back. By family you come together like no politic. Ci na rɔ bi cam kɛ piny ca lo̱k lo̱w. Ley walɛ lɛt ma yan bär ciaŋ cɛ na dee leny. Wu lɛt kɔn leny kɛ car di. Ɛ ŋi̱c ɛ future kä kɔn ku kɔn lan ŋu kɛ kɔn human being ni. Dee lɛt kɔn wu leny kɛ future kɛ luɔn ŋu. Ɛ kɔr ci yɔŋ kɛ kɔn diaal ci kɔn tɔmɔ tay kɛ kɔn yɔŋ. Kɔn diaal ci kɔn violent but lɛ na ri lɛ bɛli but go̱r road ri respect. Black you need a food, where is the food? Kɛ black you need like you come together like one heart. You be strong like you do like you do. Everybody nak you fight ko hungry, no food. But food is not no fight. No everybody like your friend you kill. But happy, no stress. Money is the power. Ko wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn yio̱w näk na rɔ kä mi ti yio̱w thi̱n. Thil ram näk ram bi ram lɔcdɛ tɛth yɔ̱ŋ walɛ ci yɔ̱ŋ do̱ny walɛ ci do̱ny. Thil ram bi jac ko di̱t ro̱ŋ kuakä. Ci ram bi ca rɔ di̱t yɔw wee gɛt ko di̱t dak nyiŋkɛ. Wec gua̱a̱r kɔn ci kuänh rɔ baŋ la lat kɔn ni nyiŋ gan kɛ ram mi di̱i̱t bɛ wä ruac la gat tɔt. Cɛ gua̱a̱. Ɛ kɔn ti run näk la run wäl kɛl duŋ kɔn car ji̱ diɛn. Ɛ mi di̱i̱t dee kɔn lat ɔ dee kɔn rol dee kɔn gɛr. Mɛ jɛn South Sudan dan kɔn ji̱ so ɛ duŋ black ni dial run ɛ jɛn Israel, black Israel. Is a black kingdom. Irun bi kɔn ni di. Ca tha̱a̱ny kɛ mal kɔn kɛn diaal bikɛ ben. But kɔr ci dɛk i̱ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Ci kɔr bi lɔŋ kɛ mat kä go̱r kɔn kuän bi kɔr näk bi kɔr thuk. Ma ŋuak kɔn ni yɔ bakɔ jäŋni jɔw wec. Kä ci kɔr kɛ ni di ŋuan bi rɔ ŋap bä. Ciɛ ma ŋap kärɔ but wä diri ɛ thɛl ŋuani kɛ la guiy ni wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cɛ jiɛk no. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n yɛr ran. Thilɛ Kuoth i̱ ben jiɛdan mi bi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n bi yar no kɛ kɔn kärɔ yɛr ɔ. Kä gua̱n jiäkni ran. Cɛytan ni ram mi human being mi cok rɔw mi jäl ti kɛ ji̱. Ram mi gua̱n nyir mi lo̱k ɣöö di̱t bi mi gɔaa bi jek. Nhɔk ni ɣöö bi mi gɔaa jek. Car ni nhɔk ɛ pɛr. Ɛ kɔr ci dɛk kɛ kɔr ci wee leny ram ɛ leny ram ɛ mɔmɔni bi nar ɛ näk. Ya go̱r ɣöö di̱t canɛ min car. Ɛ kɔn ci car ɣöö di̱t ɛ ja̱ŋ ja̱ŋ lat kɔn ja̱ŋ kä ci kɔn ko̱r kap. Mɔmɔni mɛn i̱ jɛ pɛl ɛ diɛl mɔ. Mi ci jɛn go̱r ni ɣöö di̱t mɛn rɔ mat gɔaa kɛl. Mi ɛ Kiir ba juɔc raar. Kä mi ɛ Riɛk Macar a kam buɔ̱mɔ ay kä mi ci jɛn ba juɔc raar. Bäth bi na nyuur. Kä mi ŋäc thuɔ̱k kɛ ɣöö di̱t ca kam ŋɔa luaŋ. Ya ram nyuun wec ba juɔc kɛ ɣöö di̱t duer ca tëëk ni diaal a tëëk ram kɛl. Ram yɛr wec ram kɛl cikɛ ni diaal. Go̱r ɣöö di̱t canɛ min car canɛ loc kɔn canɛ kɛ min pal piny canɛ min ben gua̱a̱ kɛl bi mal bɛ ben bi Kuoth kɔn luäk. Ɛ kɔn ji̱ cɔl Kuoth baŋkɛ ciɛ ji̱ lar jäl kɔn la det kui̱c kɔn gua̱a̱ wä kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö thil kɔn cuec. Mëë ɣöö ca kɔn jiök i̱di gal ni Ithɛrɛl. Ji̱ dee jiɛn tɛ ram lɔ dee lɔ cuac. Kɛ tɛ jɛl kɛ kärɔ cam kɛn bɛl walɛ wekɛ ni walɛ waw. Ŋuakiɛn töl ɛ ley. Ya thilɛ kɛ luäk. Thilɛ ram cuac na. Jɛ ram kɛ ciɛ ji̱ lar wi̱i̱ rɔ piɛm kɛ gua̱a̱k ci rɔ piɛm thi̱n. Wi̱i̱ wiɛɛk kɛ wi̱i̱du tɛ ram bi luäk. Go̱o̱r ɣöö di̱t i̱ canɛ min tar kɛ ɣöö di̱t i̱ ɛŋu jiäk ɛ do̱rɛ. Ɛ thuɔ̱k family. Ram bi do̱r gɛr kɛ kɔn ni ti car ɛ cɔal Nuɛri. Kɛ ɣöö da̱ŋ ka kam kɔn, buɔ̱m ya kam kɔn. Until this time, ca buɔ̱m Kuɔth cɛ ben kɛ ɣöö di̱t i̱ ɛ cuɔr. Ci dɛŋ ɛ jak. So bi dɛŋ ku ben kɛ jɔak kɛ ɣöö bɛ ko̱r ku bi tɛr. Ba go̱r ɣöö di̱t i̱ kap rɔ bum. Ina cuc kä bikɛ lɔ gɔw. Riaŋ ɛ duŋ Kuɔth kɛ ɣöö Kuoth ni diaal bä näk ram mi can kä näk ram mi riɛŋ riɛŋ. Kɛ ɣöö yiëë thilɛ kɛ ɣöö nɔnɔ ci Kuoth na dɛɛk. Kɛ ŋu la ka pɛlɛ mɛ yɔ̱ŋɔ kɛ cikɛ yɔ̱ŋ. Thɛ mi luɔk kɛn na ŋu ŋot kɛ tëk ɔ. Ba ro̱o̱ di̱t i̱ gɔw yiëë kä Kuoth. Cäŋ thilɛ mi luɔk kɛn na kɛ yiëë Kuɔth. Cakɛ bi jiök di̱t i̱ jian ɛ mi cia yɔ̱ŋ thɛ mi luɔk kɛn na. No. Kɛ yiëë Kuɔth. Wä Kuoth kɛ nɛn bi lɔcdɛ tɛth kɛ kɔɔkɛ kä kɛ gaatkɛ. Kɛ kɔn diaal kɛ kɔn kɛ kɔn ɣɔ̱k Kuɔth. Ɛ kɔr ci lɛt ɛ jiɛk. Ruacdä mi lath, bä ben kä yɛ gat, kɔn diaal, kɔn nɛy ti tuar Gambɛl walɛ nikɛ rol nan. Ya, music dan go̱o̱r ɔ di̱t bi kɔn min discuss ɛ gɔaa. Wä kɔn man rɔ kä nɛy ɔ di̱t i̱ ŋu, i̱ dhɔl i̱ ci rɔ cuk, i̱ kuoth na rɔ, i̱ gan tap tap, no. Cä rɔ bi lot. Thilɛ kɔn mɛc. Go̱r kɔn ɣöö jiɛc kɔn ɣöö 0 to high to 100 way pek ci luäŋ. But ɛŋu di la di di kul lɛl jɛ cu pek ɣöö di di kuänh ji̱n baŋ. Kä kɔr ci moc kɛ tɛɛr ti ŋuan ci jɛn music ci ɣöö di di ɛ bip music. You musician, you teacher. You teacher like, you teach people like school. Music is school. Like you teacher. Ci ɣöö di̱t i̱ bi na bi kuänh rɔ, no. Kɛ ɣöö tuar pɛrɛ kɛ Kuoth, pɛrɛ kɛ, I mean, pɛrɛ kɛ kuäär. Kɛ ɣöö te latdɛ kɛ ti gɛr na. Kɛ tɛn jeki ɛ kɛn kur na lɛ gɛr kɛ kɛ. But mi wi̱i̱ jiöŋ na bia, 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 no. Tɛ ram di liŋ. But bi lat ram ci nhɔk cɛ nhɔk. But ɛ kɔn ti lɛ ni baŋ baŋ ni gatdɛ canɛ rɔ nhɔk. Ɛ nyɔk ca kɔn ba̱ny tuɔc. Gua̱ni kɔn cikɛ tha̱r. Ci kɛn kɔn ba̱ny guɔ̱r kɔn. Ɛ tɛ jɛ nɛn ci kɔn tha̱r. Go̱r yɛn ɛ tɛ bi guɔ̱r kɔn bikɛ tha̱r. Kä cɛ gɔaa canɛ min car kɔ di̱t canɛ create ni good music ni la di̱t ti bi na no̱o̱ŋ te luac ti bi community bi change. Kä nyɔk ti bi na no̱o̱ŋ ɣöö di̱t bi na ru mat. But ti ŋu no te gua̱ bä kɔn naŋ thi̱n. Muɔ̱ny rɔ tɛr kɛ raan kä run wa jek run cuat yiɛ kä dɔ̱ŋ thɛl i̱ buɔ̱m liak rɔ baŋ kɛ music kä may gua̱ ci rɔ tɔ̱ thi̱n. Ba run wa i̱ bi nɛn run wi̱i̱ car kä thɛm mi jäl kɛ ji̱ wa i̱ moc bɔt run ŋa ba bɛl. Ɛ ji̱n i̱ wä kueth baŋ ni kä ci rɔ ŋɛth. Go̱r rɔ di̱t i̱ yɛn panykun mi go̱r rɔ di̱t i̱ bi raan kueth. Ya ŋɛth rɔɔdu mi tekɛ ji̱ kä cɛ generation bi gɛr ko nyiŋ ti jɔkɔ run bikɛ ben la panan cikɛ kɔn. But run wä kɔn kueth ni ro̱o̱dan bi nyiŋ run bikɛ lɛn nyɔk bikɛ kueth ni ro̱o̱diɛn thilɛ ciɛny. Ba go̱r ro̱o̱d canɛ lan ni ɣöö di̱t ti gɔw. Kɛ ɣöö di̱t ti kɔn ni technology canɛ create ni ti gɔw bi nyiŋ run bikɛ wä ben bikɛ guɔ̱r wä gua̱a̱ gua̱a̱. Kä run bi kɔn kɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö di̱t bi kɔn kɛ jiök wianɛ cua wänɛ kɛ ɣöö di̱t ti kɔn wi̱i̱ car kɛ ɣöö di̱t ɛ jɛn gua̱a̱ ti kɔn thi̱n ci kɔn ɛ nɛn jiɛkɛ gua̱a̱ jiɛkɛ gua̱a̱ bi go̱r luäk kɛ di̱t cu thi̱n cɛ gua̱a̱ werinɛ. But run wä kɔn fucked up run wä nyiŋ kɔn bi jek kɛ kɔn fucked up mɛ nyiŋ bi fucked up. Cɛ mɛn kɔn a cɔl di̱t kɛ si lɛ jɛ ni ko̱r, ko̱r DJ Marom ni kɛn diaal. Marom toni. But wä di̱t ku kɛn community ku kɛn a manage kɛ good word. Mat kɛn na. Ci wä dee kɛn na. Ba go̱r ɣöö di̱t kɔn ru ci kɔn ci kuäth kɛ attack. Ɛ nyɔk. Tuar kɔn kɛ yio̱w bi thiloni kɔn ba i̱ moc yio̱w cieŋ. I̱ bi wä kɔk kɛ thurual. Ɛ kɛn ni yɔw bi wä thim ni kɛ gua̱a̱ music ɛ. But go̱r ɣöö di̱t kɛ yio̱w cuk kɛ West Bank. Kɛ yio̱w bi thiloni wa i̱ thiec i̱ yɔw. Ɛ family bi lat di. But go̱o̱r ɣöö didi bi lat ɛ gɔaa, but bi ŋa̱c ɣöö didi cɛ lɛt kä mɛmɛ ci ɣöö didi i̱ bi thɔl ɣöö didi bi rɔm moc kɛ bi thɔlon mi niɛw wi̱i̱ kuänh na. No, ŋuɛn ɣöö didi cam nikɛ mi ci rɔ bi kok bi thɔlon cukɛ nyɛk baŋ. Ci kɔn na bi gɛr kɛ ɣöö bi kɔn kuänh na kɔn musician ni. Go̱o̱r ɣöö didi bi kɔn a gɛr kɛ peace kɛ ɣöö bi kɔn a jiɔk i̱ bia gua̱a̱ kɛɛl kɛ ɣöö ti kɔn kɛ luɔ̱ŋ luɔ̱ŋ leny kɔn puɔ̱ny kua̱r la didi kua̱r kual gum ni puɔ̱nykiɛn kɔn tuer. Leny kɔn kɛ dee kɔn ro̱l luac ruac rasu. Mɛ Gambɛl dan cäŋ mat kɔn ro̱o̱dan kɔn gat Gambɛl kɔn panani. Ruac kɔn Gambɛl dee kɔn juac raar kuäär dee kɔn jiök toŋ kɔl nya ji̱n politic ji̱n i̱ go̱r wä raar. Kɛ luäŋ kɔn ɛ ruec. Kɔn mi thilɛ kɔn ŋi̱th ci kɔn dee tuar. But ɣöö ti kɔn ŋi̱th jɛn ku kɔn tuar kɛ yɛ ku kɔn a mani. Cua duɔlɛ la easy la di bia rɔ näk baŋ la näk yɛrɛ la katoni. Kɛ ram mɛ kɛ ram mɛ. Ɛ? Ɛ kɔn ci tam näk. Ɛ tɛ gua̱n kɔn cikɛ tam näk. But ɛ tɛ this time go̱r ɣöö didi. Ɛ kɔn ci tam näk. Canɛ wur. Cɛ mi ni kɔn ɛ wä luaak kɛ ca̱ŋ dɔk. Ɛ kɔn dɛŋ wi̱i̱ a thiec go̱r didi. Luäŋ nɛy. But yɔw kɔn ɛ wä thiec yɔw didi. Luäŋ nɛy kɛ mat. Ɛ nɛy car ti gɔw kɛ bakɛ community bakɛ unite. Ya, kɛ ɣöö cɛ kɔn ka̱m buɔ̱m. Dɛŋ ruac ɛ thuk ni kɔn. But ɣöö didi ku kɔn ni nɔr. Canɛ rɔ mat. Luɔ̱nyɛ kä ciaŋ ëëdan, ciaŋ gaat Gambɛl mëëdan, mëë nhɔk kärɔ̱. Cäŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r, jäl kɛ kɛɛl, lia̱a̱ bɔ, jek kɛn kɛ kɛɛl, buɔth bɔ, jek kɛn kɛ kɛɛl. Kɛ ruut kɛn ti diaal kɛɛl. Ba tɛ jäl kɔn la kuɔ̱nyɛ la didi, cäŋ a kap ɛ ci raan dee kɛp jɔ wi̱i̱ puɔ̱r raan. Kɛ ɣöö ci kɔr nyier kɔn diaal guic kɔn ɣöö didi, ciɛn kɔr ji̱ puɔl. Ram mɛ duŋ kuël li̱w, ram mɛ duŋ kuël li̱w. Kɛ run tëëkɛ luaŋ dee do̱r gɛl. Bi raan moc duɔ̱ɔ̱r, bi raan kuɛl lɛr. Mɛ mɔ kuël aŋu, mɛ kuɔth buɔth a duŋ jɔɔk. Bey boy. So thilɛ gatdɛ go̱r ɣöö didi, ɛ kɔr ci kueth, canɛ rɔ respect. Ɛ tɛ kɔn generation, kɛ kɔn ti ben ca tamdan, go̱r kɔn ɔ bi kɔn family black, bi kɔn ɛ gɛr. Kɛ kɔl a buɔm, kɔl a cukɔ, bi dɛŋ kɔn kam buɔm, mi ɛ daŋ bɛ kam kɔn, mi ba duec ŋa, ba duec ŋa. Bɛth inɔ. Wee yieth kui̱c mith, bɛ yieth kui̱c mith. Bi buɔth bɛ thuɔ̱k, bi nɛ diaal bikɛ nyuur mɔta. Ɛn ɛ ci lɔc ɛ tɛth. Salam alaikum. Salam nɔ, malɛ. Alhamdulillah. Gɛlɛ thoma. Ijira, all of them. Ɛn bye. Appreciate. Ya, mar kɛn, gat kɛn aman. Ya, nhɔk yɛ yɛn diaal. Ɛn thank bi kɔl jɛ kɛ cäŋ dɔŋ. Cɛ tam du naŋ bɔ, ɛn ruɔt jɛ. Bye.